tere tulemast! Sa vaatad taas oma lemmikautosaadet ja üleüldse lemmiksaadet ehk Nice Luxury proovisõitu. Täna viin ma siin Mitsubishi L200 uuele lainele. Tõepoolest Mitsubishi väidab, et on hakkama saanud täiesti uue L200, aga minu meelest on tegu pigem faceliftiga, sest et uus põlvkond tuli alles 4 aastat tagasi. Ta kasutab samat nelikviotehnikat, mida ka Pajero, talle on pealesõidunurk 30 kraadi, mahasõidunurk 22 kraadi ja harjaületusnurk koguni siis 24 kraadi. Tal on 7 SRS turvavate ja turvavööde eelpingutid pingutavad automaatselt kokkupõrke ohus ja ka vähendavad siis põrutusohtu. Muidugi peab ära mainima, et turvavööde eelpingutid on olemas olnud autodel juba üle 20 aasta, kuid siin on see natukene täiustatud tehnoloogiaga ja ABS ka täiesti vana ja tuttav asi, natukene parem, annab sulle võimaluse teha turvalist järsku manöövrit ümber takistuse samal ajal, kui sa aeglustad. Tal on 2-tsooniline automaatne kliimaseade, kuid see kuulub ainult parimasse varustusse, kuid selle eest on elektrilised aknatõstukid olemas kõigis varustusastmetes. Tal on siis 360-kraadine kaamera lahendus 4 siis kaameraga ja LED-tuled on tal olemas siis kõikides varustusastmetes. Halogeeniga pead sa läbi ajama ainult kõige halvemas varustuses. Ja selline näeb interiöör siis välja, väga sarnane sellele, milline ta ennem välja nägi. Tal on veel siis sõidurealt kõrvale kaldumise hoiatussüsteem ja esikokkupõrke hoiatussüsteem ja siis aktiivne haagise stabiilsuskontroll ning võtmete sisenemise käivitussüsteem kuulub siis ainult siis kõige paremasse varustusastmetesse. Ja tal on viimane diiselmootor Mitsubishi kogu valikus, see on 2,2 liitrine, 110 kilovatine, 150 hobujõudu on sellel olemas ja seda varustatakse 6-käigulise manuaalkäigukastiga või 6-käigulise automaatkäigukastiga. Ja tema kütusekulu jääb 7,5 kuni siis peaaegu 9 liitri vahemikku. Mitsubishi L200 on väga hea auto, kuid ta on natukene kehva varustusega ja see on tegelikult ju head, pakub sellist natukene nostalgiat, kuid siis peaks ta hind olema natuke odavam, ta alustab 26 900 eurost, aga kuna ta on natukene kesine varustus, võiks see hind olla väheke väiksem. Aga muidu väga hea auto ja tore, et pakub natukene nostalgiat ja väga kihvt, nii selline peabki õige kastikas olema. Ostke endale uus L200 ja kõik läheb nii, nagu te loodate. Ja nii, nagu unistate. Meie kohtame teiega juba nädala pärast täiesti uues Nice Luxury proovisõidu saates. Jääge meiega.